tātou katoa, ā, pai tō tātou rā i te taha o te whare akoranga o Te Pane o Mataho. Tēnei mihi atu ana ki a Whaea Leilani, Matua Thorne hoki mō tō koutou kaha ki te manaaki, ki te whakaako i a mātou. O Maunga Pikitia, o Te Ara Pueru hoki. Ki a koutou ngā mātua, koutou i tae mai ki te, i tae atu ki te āwhina, ki te tautoko i ō mātou tamariki, tēnei te mihi maioha ki a koutou hoki. Anei rā ngā pātai e toru hei mahi kāinga. Ko te mea tuatahi, pātai tuatahi, ko wai te iwi tuatahi i tae atu ki te maunga o Te Pane o Mataoho? Ko wai te iwi tuatahi i noho ai i te maunga o Te Pane o Mataoho? Ā, ko te pātai tuarua, he aha rā ō rātou kai, he aha rā ngā tūmomo kai i kaingia e rātou? Ā, ko te pātai tuatoru, ā, te toka, te toka e whakaakohia e te whare akoranga, ā, tīmata i te S, he aha te ingoa o taua toka, he aha hoki rā te tikanga o tērā toka e hāngai ana ki te whakatō tipu. Nō reira, koinā ngā pātai e toru hei apōpō mātou e whakaharatautia. Nō reira, ngā mihi!